kuna meil see beat oli just mingi päev varem vist oli tehtud, siis Kostjal lihtsalt tuli mingi baar rida ja mingisugune meloodia, mis tal nagu kohe päev plahvatas. See Kostja laulis seda, siis see oli lihtsalt perfect fit. Ja Kostja... Kõik. Ja see istus nagu see harmoonia, täpselt need voicingud, see sound ja Kostja hääl, see istus nagu kohe kokku nagu esimesest hetkest. Plus veel poisid kirjutasid mega ägedad sõnad ja ma olen kade ainult selle peale, et ma tegi sõna ei kirjutanud seal. Ja mis kind of paneb mind nagu mõnikord mõtlemegi, mis kõige ägedamaid lugusid EP peal. Ja ma lihtsalt läksin, laulsin seal teist asja. Ja ma mäletan viimane kord, kui me esinesime Templis Pärnus ja tegime Beaversit või Reservationit. Siis korraks keset lugu mul tekis nagu see tunne, et nagu päris nagu kuidas öelda, emotsionaalselt sa tundsid, et kui sa oleks võibolla rahva seas või siin lava peal tegelikult vahet ei ole, et praegust on nagu päris siuke nagu emotsionaalselt laes moment.